So mae alergedd fi yn unigryw iawn i alergeddau eraill i gluten. Mae sawl gwahanol fath i gael, mae pobl yn reacto'n hollol wahanol i fe. Wel, llaeth a cynnyrch llaeth yw'r rai mwyaf. A wedyn mae gwenith, mae cyrch, mae barlish, mae rig, mae ffrwyth, citrus. Delio gyda'r alergedd am tua 2 flynedd nawr a o'n i yn brifysgol am sy'n dechreuodd e. So fi wedi bod nôl ymlaen i'r doctor a pethau i weld beth sy'n bod a pethau. Ond fi wedi bod yn hunan, wedi bod yn testo'n hunan i weld os oes alergedd gyda fi gluten a fi wedi ffindo mas bod e. Y symptomau yw teimlo yn sal. Cilla tost, pen tost, gwynegu, popeth yn teimlo yn dost. Ddim yn teimlo fel wneud dipyn o ddim byd. So beth i fi'n cael yw brech ar yngwyneb sy'n hwyddo. Mae fe'n para am tua wythnos a mae fe'n effeithio arno fi'n ddifrifol ble fi ffili concentreto, fi ffili cysgu, fi ffili rhoi dim byd ar yngwyneb, so fi ffili cael cawod yn effeithiol iawn o gwbl, fi ffili gwisgo make-up. A fi'n mynd yn eitha fyr ymynedd a fi'n blino yn rhwydd iawn. Mynd allan am pryd y fwyd i'n noswaith a gweud wrth yn hunan fydden ni'n iawn yn bita y bwydydd o'n i wedi ardro. Ond o'n i ddim yn iawn a o'n i'n ofnadw o sal. Fi wedi cael sefyllfa ble mae ffrind fi wedi mynd mas i fast food outlet, fel maen nhw'n galw nhw. A mae hi wedi gofyn am pizza sy'n gluten free. A amser gath i fe, mae hi'n gwybod beth mae'n edrych fel, achos mae wedi byw gyda fi am 3 mlynedd nawr, a mae hi'n deall beth yw'r adwaith fi'n gallu cael achos e. A fe droiodd y person rownd a gweud, dyw e ddim yn pizza gluten free, o wneith i ddim sylweddoli. Dwi yn bita allan mor aml a gallai i fod y ffrindiau. Ond dwi ddim yn mynd allan i bita am y bwyd, dwi'n mynd allan i fwyta i fod gyda ffrindiau. So fi'n gwybod am y gyfraith newydd sy'n dod mewn o ran alergedd a bod nhw'n goffo cael gwybodaeth. Mae rhieni fi yn gweithio yn catering ei hunain, so fi'n deall beth sy'n ysau pob cwmni gael. Ond beth fi'n credu bod e wedi gwella, mae gwahanol lefydd nawr yn mwyn wneud siŵr bod nhw yn dilyn y gyfraith a bod e'n bwysig. Mae'n bwysig i wneud yn siŵr bod pobl yn gallu mynd mas i fwyta a bod pobl sy'n alergedd, unrhyw fath o alergedd, mae'r un peth gyda cnau. Mae'n rhaid wneud yn siŵr bod bwydydd a dim unrhyw fath o contamination o'r alergeddau ni. A hwnna yw ble fi'n meddwl mae eisiau gwella o ran hyfforddiant. Beth hoffen ni weld yw labelu mwy clir, mwy rwydd, fel bod pawb yn lle deall nhw'n rwydd.